Sabaagi do tinaru Kadazandusun di nosusu do hiti id watas Kota Belud, nokokito oku do iso nopo o koubasanan diti tinaru Kadazandusun nga momutanom do parai. Iti nopo momutanom do parai nga milo do silihon tokou do sabaagi do iso kinoyonon do potongisan do pomutanaman. Tu miagal nopo di okito dokou, hiti wanan om nogi hiti gibang ku om nogi hiti do likud ku nga milo do wonsoyon do sabaagi do iso kinoyonon do potongisan do pomutanaman. Iti nopo kinoyonon do potongisan do pomutanaman milo dati do silihon sabaagi do iso o ralan do momogompi diti winorun tokou. Iri nopo nga kopihuyud no di tema do Tadau Kaamatan toun do baino, iri no tu Kaamatan Monunduan do Winorun. Kopisanangan, yoho i Piorin Minsing, Unduk Ngadau, Kota Belud, toun 2022. Id kosiwatan diti, anangan oku do mamason kumaa toinsanan tinaru do KDMR do kotobian Tadau Tagayo do Kaamatan. Pounsikou.